Sosiedade sivíl husu KAK no mós PNTL ne'ebé halo buska ba ajente SERVE deskonfia korrupsaun, ida-ne'e labele hela de'it iha investigasaun, maibé tenke prosesu to'o finál. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór HAK Feliciano da Costa Rojo ba jornalista iha nia knaar fatin Farol hateten, foin lalais ne'e, KAK hamutuk ho PNTL halo buska ba instituisaun SERVE, tanba deskonfia korrupsaun ba ajente SERVE, labele hela de'it iha investigasaun, maibé prosesu tenke to'o finál. Ida-ne'e de'it, ne'e ka? I agora pergunta sira mak ne'e, ita hakarak to'o husik ema halai sai ka? Halai sai ba liur, depois ita fó be, saida? Fó saida? Fó be indultu ka? Ema la kumpre prizaun ne'e. Ita hakarak modelu ne'e hanesan ne'e nafatin. Ema hatene ita-nia sistema. Ema barak agora hatene buat ida-ne'e, nia kumpre la kleur hanesan be prizaun preventiva, nia sai kois, lakohi be ne'e, nia bá liur. Bá liur ba ne'ebé? Inglaterra, Irlandia, Portugal, sé mak bá duni ne'ebá. Ne'ebé lalika repete ba Timor ne'e. Ya, se bele ne'e investiga, investiga kle'an ne'e, to'o deklara sai ba públiku duni. Ha'u atu hatete buat ida mak ne'e, iha sosiedade ne'e hanesan ema baruk tiha ona. Ema dehan be, ema sira uluk gasta osan boot ba be, materiál sira la mai ne'e, ita la kaer took ida. Loos to? Tanba saida mak agora ita bá ko'alia buat ida-ne'e. Ne'ebé ema sira hotu agora hakarak atu halo buat ne'e. Sira sente hanesan dehan na'ok osan ne'e hanesan buat baibain ida. Ida-ne'e problema boot ba ita. Emerenciana Pinto, STL News.